Tangsalo TTAADC bai naikoljak 47 Ambasa Jagatpur amchaini kaisa farmer rest house ni halok belaino hamya wngwi lukurokni kha dolaijak. TTAADC bai naikoljak 47 Ambasa Jagannathpur amchaini kaisa farmer rest house ni halok belaino hamya wngjak. Kwdwkma jora romwi talnwi hai romwi twini biyal tei naikolwi mwrwknai bo khoroksa tongma bo kaham khai mwrwkya. Kwbangkuk nogo achugwino salary nawi tongmani koksilchamung bo kasakha. Topon Reangni mungwi khoroksa susu wngma bai duty khaithani jwngjal achaio hwnwi sakha Topon Reang. Tei jora jorao sub zonal ni samung bo tangna nango hwnwi bo sakha. Tabuk naithai 47 Ambasa Jagannathpur amchaini kaisa farmer rest house ni tonggwnang sitra tei mwrwknai khoroksani mangpili nugwi TTAADC ni bwkhaktwi haya khe ba zonal ni bwkhaktwi tamo yapri naharjakno. Ani khai je office o je duty rijak mamba, photo duty mari hwnkhe somoi somoi office o ma thango, o chithi rok tonwi kwrwi khai, o bai. Bo office o? Sub zonal. Sub zonal o? Hwnkhe nwng oro tamo samung khlai? Nini daityo tamo ba aro? Ani daityo khe ko sal, ko somoi somoi ma tongo, khe hor o ma tongo, hwnkhe tai staff kwrwi ba. Koi jona tongo staff norokni? Staff kaisa se. O jaga nai. First khe dui jona tongmani. Khe bo khe kaisa ngo education o tlang tongkha. Acha, nwng o jaga o tam tam rok somosya rok khe sakdi. Ani oro somosya khe kaisa ko gate ma phungya. Tangwi? Tangwi? Obo lama yang ni para borok lainani bagwi. Koi family yang twi lai tong? Emne sui sat family tong khe borok bike gwnang tong khe. O lama pai. Nini gate bising, gate bising twi borok lai suo? Nogo? Nogo. Hwnkhe nwng kunu sub JDO rokno sajak de, borok naijak de? Hwnkhe sub JDO chwng bo koi bar phai naikha, chairman soho phai naikha. Tam sabo? Borokno yang twi lama khlai nai sao. Yang twi? Yang twi. Tak phano khlai rijak ya? Tabuk khlai di. Acha, nwng o jaga o salni duty de na horni duty? Mane single staff ba kun somoi sal bai hor bai haino ma tongo. Nini koi ghonta duty? Nini. Ghonta de. Ghonta le ni horni phone 10ta. Hwnkhe phung bo haino to. Na horni 10ta jora nini duty. Hwnkhe horo 10ta ni pore khe nwng boro thangba? 10ta ni pore khe kun somoi nogo thango. Kun somoi oro thango o bai. Hwnkhe nwng duty si paijak hwnkhe nwng oro tangwi thu? Horo nwng duty si paijak, horni 10ta jora si duty paijak khe tangwi thuba? Duty se tai borok se kwrwi khe je last train. Chwng to miya nuk phaikha, nwng je phungo bo, phungo koita somoi rogo phai nini duty? Phungo kun somoi 5ta, 6ta, 7ta emne rok. Ayo. Khe borok phai khe 9ta, 10ta rok phai. Khe tuktak nijeno kam khai. O jaga. Khe chwng to birat khe nukha je room rok bo ekdom chaya. Abo khe tamni bagwi amtwi khe? O room khai twi kwrwi ma poriskar khe maya. Hwnkhe twi ro prai 2 mas twi rok twi kwrwi wngkha. Hwnkhe age bo. Chwng to nukha VIP room rogo bo kobong rok ekdom sitrama, abo tamni bagwi wngma? Abo twi kwrwi bagwi kobong sumaya, ri rok bo sumaya abo kha. Duty khe oro. Tam tamo tam tamo nini duty? Khainai. Nongo rok jabra rok poriskar khainai. Jeno obo joto kisu. Acha, ar guest phaikhe borok nainai bwla na? Borok bo nainai. Borok nainai. Nwng o samung khai da tong tabuk? Khaiman bagwi no aswk bosor wngkha. Acha, nwng koi bosor wngkha nini samung khaimani? Oboro mane, koi bosor oro bosor tai khaiji nai. 2009. 2009. 2009 ni simi nwng oro samung khlai tongo bwla na? Ek dui bosor gap wngkha. Nini bung tamo? Topon Jiriang. Topon je para boro? Lakhai para. Lakhai boro, 4.5 mile. Koi ghonta duty khai saga de dino? To, ngo sal bai hor bai khai tongo. Sal bai koi ghonta? Ghonta chini ghonta hisab khe kunu somoi office ma thango. Miya to. Nono tamo samung rok khlai di office ni khe? Office to borok to sudu oro nini borok phai khe. Muthunani. Nwng je office o thangwi kagoj rok ma ri hwnmani tam kagoj ri? Abo de kuno office ni chithi ta. Tam bagwi bini o jaga tongtwi tei nini o jaga kaisa nwng to o jaga staff kom si. 24 ghonta nini duty tongman jaga o se. Staff mane nono tangwi twlangjak. Nwng no saka 24 ghonta nini duty hinwi. Staff kwrwi se de. Chwla kang kaisa, kaisa ta. Chithi riwoi. Sub zonal. Sub zonal. Abo buchi di. Office o thangkha hwnkhe. Office o thangya nwng. Office ni chithi. Oino office o ma rio. O daitto khe nono sob rikha. Daitto le office phaitwi no, office o group, ngo group di kwrwi, bwrwi tongo do. Kok buji di. Sadi. Bwrwi kunui tongo. Kaisa khe dugar khuluknai. Kaisa khe office o. Abo borok tongtwi tei tangwi nono twlang phaijak aroni. Somoi somoi office o, tei staff kwrwi khe, nwng chithi twlang phaigadi, obo hai twlang. Chwng oro khai to thaichuk sakha. Manwi rok. Hor bai, hor bai hai kheno ma tongo. Khe so nwng to tongya, miya rogo bo tongya horo. Nogo se chwng to ringwi mano, nwng nogo tongmani se chwng phaio hwnwi khwnawi se nwng to phaiwi tei chwngno room khulogwi kwlangwi tei se nogo thang phaikha duty paikha hinwi. Khe tamni bagwi amtwi wngo horo wngkha khe o jaga sabo tong. Jodi manwi kwmakha khe sabni daityo nanai. Miya khai hostel o thango ang do. Nwng to daily se sao horni 10 ta wngkha khe nini duty paikha hinwi. Hwnkhe o horni 10 sabo phai o jaga o, sabo tong phai oro. Nini duty paima pore. Hwnkhe somoi o thango, somoi tongo. Are nwng Nwng to sao horni 10 ta jora se nini duty. Horni 10 ta jora duty hwnkha khe nini duty paima pore sabo tong oro. 10 ta ni swkang je phone khaini tong khe borok naisingya borok no twlang thango naising. Nini 10 ta ni pore horo o jaga o night guard hisabwi tongnai to tong. Kwrwi. Kwrwi. Tar mane no tala bondo. Somoi somoi tala bondo khe ma tongo. Nok no osubida wng thang khe. Daily se nwng to 10 ta. 10 ta thango hwnkhe nini. Ambasani Shekhorni kokthum, Bureau Report, Khubui.